Hai guys, welcome back to my channel. Kali ini mau unboxing Wanna One Premier Fancon. Ada dua apa ya? Pokoknya ini Korea, ini Jepang. Bedanya itu kalau yang ini Korea itu lebih tebal, lebih berat. Terus ini DVD biasa ya. Kalau yang Jepang punya itu Blu-ray. Blu-ray itu kalau kata orang itu ditontonnya hanya bisa di DVD khusus. Yang kalau kita nonton itu kayak nonton langsung konsernya. Terus ini juga lebih ringan. Jadi kita mulai dari yang Japan version dulu ya. Oke. Nih Wanna One Premier Fancon Blu-ray with Winnable Seoul and Busan. Ini apa ya? Oke. Warnanya gold. Oh sorry, tetap made in Korea ya. Cuma di Blu-ray. Oke, sorry, salah. Karena selama ini yang gue tahu kalau Blu-ray itu cuma Jepang yang bikin. Di satu dan di dua. Ini fotobooknya, member, tipis banget saudara-saudara. Oke. Pengganggu mulai ngacau. Next, yang versi DVD biasa. Berat banget, sumpah.
Ups. Oh. Cut. Lebih banyak sini. Oke, DVD first. Oke, belakangnya. Oh, one. Oke. Oke. Foto tebal gila, tebal banget. Ganteng banget, yes. Cute.
Oke. Selesai. Thanks for watching guys.